200 meters. Your destination will be on the left. Jalan ada uncle yang mau tunjuk lewat sini. Oh, lewat jalan terus ujung. Oh, ikut semua. Makasih banyak ya. Oke, makasih banyak. Oke. Hah? Tadi dia bilang apa? Duh, sampai sini juga jalan buntu. Nih orang punya kebun. Jadi kita balik. Jadi kita tadi salah jalan, balik yang di tempatnya uncle itu. Terus lewat kanan harusnya. Mungkin kebunnya orang. Kita mesti ikut sini. Panjat. Ini tinggi nih, tapi kurang kelihatan di kamera. Orang punya rumah. Yang tinggal jalan. Ada jalan situ. Hah? Lewat bawah sini ya? Hah? Bukan lah. Setelah sampai di kebun durian, tidak ketemu jalan.
gimana nih? Akhirnya. Muara sana. Muara di mana itu? Dari atas sampai di rumah kecil ini pondok. Kalau ke kanan sana itu yang tempat air terjun pertama. Dari sebelumnya kita dari sana. Itu
Ini air terjun kan, kita ke kiri sini. Jadi yang tadi tuh kita dari sebelah kiri naik ke atas sana, salah. Harusnya masuk di sini. Nah, kita sudah sampai di bawah ini. Jadi tadi yang pertama itu dari yang opak itu dia salah kasih tunjuk, kita masuk ke sini, sebelah kiri sini. Ternyata salah, harusnya lewat di sini. Akhirnya kita sudah sampai di parkir. Kita parkir depan sekolah. Ini sekolah SD Sungai Rusa. SK. Oh iya, sekolah kebangsaan Sungai Rusa. Ini bajuku mana?